Chers téléspectateurs, bonjour et Chag Sameach, puisque cette émission est dédiée à Pessah, le soir du Seder de Pessah. Et pour ce, j'ai demandé l'intervention exceptionnelle de mes deux garçons, Uriel Shimon et Shmuel Moshe. La raison pour laquelle je leur ai demandé de venir aujourd'hui, c'est bien parce que Pessah, c'est Pessah, la bouche qui raconte aux enfants, Veigata levincha. Qu'est-ce que Pessah sans les enfants? Alors bien entendu, c'est la raison pour laquelle il faut faire le plus rapide possible pour faire en sorte que les enfants soient réveillés, en forme, peut-être même leur permettre de faire une petite sieste l'après-midi afin de pouvoir tenir jusqu'à la recherche de la ficomane que Uriel sait si bien trouver et de pouvoir chanter et de pouvoir expliquer. Alors aujourd'hui, nous ne sommes pas le soir du Seder de Pessah parce que sinon, bien entendu, nous n'aurions pu enregistrer cette petite émission. Et nous n'allons pas faire toute la Haggadah, nous allons faire certains passages les plus importants pour rentrer dans l'ambiance de Pessah. Et bien entendu, si toutefois vous êtes intéressé à écouter toute la Haggadah, il y a quelques années, j'ai enregistré dans un CD la Haggadah de Pessah avec tous les piyutim, tous les chants et toute la Haggadah que je vous invite à vous procurer. Vous pouvez d'ores et déjà rentrer sur mon site www.raphaeldavid.net, Raphaël avec PH, ou bien appeler tout simplement 613 TV qui se feront un plaisir de vous l'envoyer et de vous donner tous les renseignements pour vous l'obtenir. Alors, nous allons commencer par le kiddush. Alors bien entendu, le kiddush se fait debout, mais je vais le faire assis, de sorte à ce que ce soit facile pour la technique ainsi que pour nous. Alors les enfants, vous écoutez bien le kiddush. Savri maranan Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Bore peri hagefen Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Asher bahar banu mikol am ורוממנו מכל לשון וקידשנו במצוותיו ותיתן לנו אדוני אלוהינו באהבה מועדים לשמחה חגים וזמנים לששון את יום חג המצות הזה את יום טוב מקרא קודש הזה זמן חירותנו מקרא קודש זכר יציאת מצרים כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים ומועדי קודשך בשמחה ובששון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש ישראל והזמנים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה Amen. Les enfants, on répond Amen.
ainsi que les grands d'ailleurs, tout le monde. Et bien entendu, toujours lorsque le chef de famille fait la bracha, il faut qu'il pense à acquitter tous ceux qui l'entendent, et tous ceux qui l'entendent doivent penser à être acquittés. Alors nous avons une coutume en Afrique du Nord, principalement chez les Marocains, de prendre, bien entendu il n'y a pas encore les matzot, mais de prendre le plateau du Seder de Pessah et de passer sur la tête de chacun des enfants et de dire la phrase suivante. Bibhinu yatsanu mi Mitzrayim alahma'an ya bene hurin. Bibhinu yatsanu mi Mitzrayim alahma'an ya bene hurin. Alors les enfants, il y a un seder, le seder de Pessah. Et le seder de Pessah, c'est une petite chanson. Tous ensemble. Kadesh urchatz kapatz yachatz magid rochza motzi matzah Maror korech, shulchan orech, tzafun barech, alel nirtza. Bravo. Premier passage important, halachma anya. Quelques lignes pour introduire donc la Haggadah. Halachma anya. יאכלו אבתנה בהרעה דמצרים כל דכפין יתה ויכול כל דצריך יתה ויפצח השתחה לשנה הבאה בהרעה דישראל השתה עבדי לשנה הבאה בני חורין. En effet, il y a beaucoup de gens sur cette planète qui n'ont pas de quoi manger, et on se doit essentiellement à Pessah de faire en sorte que tous les juifs de cette planète, ainsi que tout le monde, mais principalement pour le soir du Seder, que tout le monde ait une table royale, Shulchan Orech, qu'ils aient de quoi manger et de quoi participer. Et Baruch Hashem, surtout à Yerushalayim, on voit dans tous les quartiers des gens qui se mobilisent pour pouvoir faire des paniers de Pessah pour des gens nécessiteux, qui ont besoin de manger, parce que le lechem oni, la matzah, est très cher. Et pour ceux également, moi-même je me suis posé la question en disant, mais cette matzah, pourquoi elle est aussi chère? Et c'est la raison pour laquelle je vous invite à le faire, que je suis parti dans on va dire à la synagogue, pour tout vous dire, il y a des gens qui se sont mobilisés, qui ont acheté un four pour Pessah et qui ont demandé aux gens, avec l'aide de Rabbanim Gdolim, des Dayanim, de pouvoir confectionner de la matzah. Et je me suis rendu compte la difficulté et le nombre de mobilisations de personnes et des halachot si exigeantes et si strictes que bien évidemment tout est fait l'Echem Mitzvah, tout est fait au nom de la Mitzvah, jusqu'à la farine, jusqu'à la confection, tout est très cher. C'est la raison pour laquelle cette matzah est un peu chère, mais elle en vaut la peine, puisque nous avons la mitzvah deoraita de la Torah de manger la matzah et de boire du vin, 4 kosot. Alors dites-moi les enfants, Uriel, je sais que tu sais, pourquoi nous devons boire 4 verres? Uriel est un peu timide, c'est normal. Shmuel, pourquoi 4 verres?
Parce que ça nous apprend qu'il y avait ces quatre mots qu'il y a écrit dans la Torah qu'on nous a sortis d'Égypte. Exactement. Veotseti, veitzalti, velakarti, vegaalti. Il y a 4 manières dans la Torah pour nous dire que Hachem, que Dieu nous a fait sortir d'Égypte par l'intermédiaire de Moshe Rabbeinu. Mais dites-moi, j'ai une autre question très importante. L'acteur principal, c'est qui? Moshe Rabbeinu. Moshe Rabbeinu. Mais Moshe Rabbeinu, on ne le voit pas dans toute la Haggadah de Pessah. Normalement, on aurait dû parler en vois-tu, en voilà de Moshe Rabbeinu. C'est l'acteur principal et il n'y est pas. Et pourquoi? Etzba Elokim hi, c'est Dieu bichvodo va'atzmo qui nous a fait sortir d'Égypte. Et c'est la raison pour laquelle les Chachamim ont mis l'accent dans cette Haggadah sur le fait que Moshe Rabbeinu ne doit pas y être, non pas pour cacher sa grandeur, mais pour mettre en valeur son humilité. Car Moshe Aish Mujahanav Me'od Mikol Adam, c'était l'homme le plus humble qui était capable de pouvoir même s'effacer sans avoir un brin de susceptibilité devant Hachem qui nous a fait sortir d'Égypte et qui nous donnera la délivrance éternelle très très rapidement grâce à la venue du Mashiach, le Nitzotz de Moshe Rabbeinu, tout simplement la même Neshama, puisque Moshe c'est le Roé Israël, c'est le berger d'Israël qui s'est donné tant de mal pour nous faire sortir d'Égypte. Alors, nous allons continuer par une petite chanson que les enfants ont l'habitude de lire. Manishtana halayla ze mikol alelot. Manishtana halayla ze mikol alelot. Quelle est la différence entre toutes les nuits et la nuit de Pessah? Manishtana halayla ze mikol alelot. Mikol alelot. Shebechol alelot anu ochlim chametz umatzah. Chametz umatzah. והלילה זה כולו מצה, והלילה זה כולו מצה, שבכל הלילות אין אנו מטבלים אפילו פעם אחת, אפילו פעם אחת. והלילה זה שתי פעמים, והלילה זה שתי פעמים, שבכל הלילות אנו אוכלים שאר ירקות, והלילה זה כולו מרור, והלילה זה כולו מרור, שבכל הלילות אנו אוכלים ושותים, בין יושבים ובין מסובין, בין יושבים ובין מסובין, והלילה זה כולנו מסובין, והלילה זה כולנו מסובין. Bravo les enfants. Alors maintenant, parce que la Haggadah est longue, alors nous allons couper un petit peu et chanter des passages importants qui reflètent cette soirée particulière et exceptionnelle. Veisha amda la avotenu.
dans toutes les générations, on a voulu nous détruire. Mais personne n'y arrivera. Depuis la création du monde, et ce jusqu'à la fin du monde, personne n'arrivera puisque nous sommes Beni Bechori, nous sommes les enfants d'Akadosh Baruch Hu, nous sommes ses premiers-nés, les premiers-nés qu'il a sauvés, contrairement aux autres. Vehi she'amda lavotenu, Vehi she'amda lavotenu velanu, Shelo echad bilvad amad alenu lechalotenu, Amad alenu lechalotenu, Vehi she'amda lavotenu, Vehi she'amda lavotenu velanu, Shelo echad bilvad amad alenu lechalotenu, amad alenu lechalotenu. והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מידם. והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מידם. Bravo les enfants. Alors nous continuons avec un autre passage très important. Alors nous sautons beaucoup de paragraphes, mais j'aurais voulu vous chanter un petit passage du Hallel. Le Hallel, où nous disons Hallelu et Adonai kol goim, shabbehuhu kol ha'umim. Hallelu et Adonai kol goim, shabbehuhu kol ha'umim, ki gavar aleinu hasedo, ve'emet Adonai le'olam. Alléluia. Odula Donai Kito Ki le'olam hasedo, Odula Adonai ki tov, ki le'olam hasedo, yomarna Israel, ki le'olam hasedo, yomarna Israel, ki le'olam hasedo, yomeruna bet Aaron, ki le'olam hasedo, yomeruna bet Aaron, ki le'olam hasedo, yomeruna nir'e Adonai
יראי אדוני כי לעולם חסדו Voici donc un petit passage du Hallel et je vais demander maintenant à Shmuel de nous chanter Nishmat Kol Hai Tevarech, puisque toute la Haggadah de Pessah et toute cette soirée est dédiée aux louanges à Hachem. Et quelle plus belle louange que Nishmat Kol Hai, chantée par un enfant. Shmuel. נשמת כל חי תברך את שמך אדוני אלוהינו ורוח כל בשר תפאר ותרומם זכרך מלכנו תמיד מן העולם ועד העולם אתה אל ומבלעדיך אין לנו מלך גואל ומושיע בודה ומציל ועונה ומרחם בכל עת צרה וצוקה אין לנו מלך עוזר וסומך אלא אתה אלוהי הראשונים והאחרונים אלוה כל בריות אדון כל תולדות המעולל בכל התשבחות המנהג עולמו בחסד ובריותיו ורחמים ואדוני ער לא ינום ואלוה ישן המעורר ישנים והמקיץ נרדמים משיח אילמים והמפענח נעלמים ולך לבדך אנחנו מודים המשיח אילמים והמפענח נעלמים ולך לבדך אנחנו מודים לך הקדוש ברוך הוא. Maintenant, autre passage bien connu, puisque nous le lisons également pendant Shabbat, Shava'at Aniyim, Ata Tishma. מציל עני מחזק ממנו ועני ואביון מגוזלו שבעת עניים אתה תשמע צעקת הדל תקשיב ותושיע וכתוב רננו צדיקים באדוני לישרים נאוות תהילה בפי ישרים ישרים תתרומם ובשפתי צדיקים צדיקים תתברך ובלשון חסידים חסידים
וקדש ובקרב קדושים תתהלל. Bravo les enfants. Alors, nous allons continuer par un petit passage de Shir HaShirim que je vais demander à Shmuel de chanter. Alors au hasard, parce que nous n'allons pas lire tout Shir HaShirim, un petit passage Al Mishkavi Balelot, de circonstances. Allez Samuel, Shmuel, Al Mishkavi Balelot, Al Mishkavi Balelot ביקשתי ושאהבה נפשי ביקשתי ולא מצאתי וקומנה ואסתובב בריר בשווקים וברחובות אבקשה את שאהבה נפשי ביקשתי ולא מצאתי וצאוני השומרים הסובבים בעיר את שאהבה נפשי ראיתם כמעט שעברתי מהם עד שמצאתי את שאהבה נפשי אחזתי ולא הרפנו עד שבאתי ואל בית אמי ואל חדר אורתי השבעתי אתכם בנות ירושלים בצבאות או בעילות השדה אם תעירו ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ מזאת עולה מן המדבר כתמרות עשן מכותרת מור ולבונה מכל אבקת רוחת הנה מידתו של שלמה 60 גיבורים סביב אלה מגיבורי ישראל כולם אחוזי חרב מלומדי מלחמה איש חרבו על יריחו מפחד בלילות הבריון עשנו המלך שלמה מעצי לבנון עמוד אבס החסב רפינתו זהב מרכבו ארגמן תוכו רצוף אהבה מבנות ירושלים צאנה ואנה בנות ציון במלך שלמה בעטרה שידע אלוהים מו ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. Chazak ou Baruch Shmuel. Pour terminer cette petite émission, nous allons chanter ensemble Chad Gadia. Alors attention les enfants, vous êtes prêts? Chad Gadia, Deza Binaba Bitre Zouzen. Chad Gadia, Deza Binaba Bitre Zouzen. ואתה שונרה ואכלה לגדיה דזבין הבא בתרי זוזי חד גדיה דזבין הבא ואתה חלבה ונשך לשומרה ואכלה לגדיה דזבין הבא בתרי זוזי חד גדיה בתרי ואתה חותרה והיכה לחלבה תנשך לשומרה ואכלה לגדיה דזבין הבא בתרי זוזי חד גדיה דזבין הבא ואתה נורה ושרף לחותרה והיכה לחלבה דנשך לשומרה ואכלה לגדיה דזבין הבא בתרי זוזי חד גדיה דזבין הבא בתרי זוזי ואתה מיה וחבה לנורה ושרף לחותרה והיכה לחלבה דנשך לשומרה ואכלה לגדיה דזבין הבא בתרי זוזי חד גדיה דזבין הבא בתרי זוזי ואתה תורה ושתה למיה דחבה לנורה דשרף לחותרה דהיכה לחלבה דנשך לשומרה ואכלה לגדיה דזבין הבא בתרי זוזי חד גדיה דזבין הבא בתרי זוזי
ואתה שוחט ושחט לתורה ושתן למיה וחבל לנורה ושרף לחותך דאיכה לחלבה דנשך לשונרה דאכלה לגדיה דזבין הבא בתרי זוזי חד גדיה ואתה מלאך המוות ושחט לשוחט ושחט לתורה ושתן למיה וחבל לנורה ושרף לחותך דאיכה לחלבה דנשך לשומרה דאכלה לגדיה דזבין הבא בתרי זוזי חד גדיה חד גדיה. Et maintenant le principal, tout ça pour nous dire que c'est Akadosh Baruch Hu qui est le maître du monde, qui décide de tout et qu'il n'y a rien au-dessus de lui. Melech Malchei HaMelachim Akadosh Baruch Hu. Ve'ata Akadosh Baruch Hu ve'shachat lemalach hamavet ve'shachat leshohet ve'shachat letorah ve'shatan lemaya דחבה לנורה, דשרף לחותך, דאיכה לחלבה, דנשך לשונרה, דאכלה לגדיה, דזבין הבא בתרי זוזי. כולם, חד גדיה, חד גדיה, דזבין הבא בתרי זוזי, חד גדיה, חד גדיה, דזבין הבא בתרי זוזי. Hag Kasher Vesameach Lekulam. Merci à Shmuel et merci à Uriel. Nishma